Pacah talua kupuan warna putiah, yo. Berarti masih banyak hadiah awak lai, Ci? Lumayan, Bang. Untuk satu baris masih ado hadiahnyo. Masih sabaris limo angko kito mainkan. Masih, masih, masih. Mudah-mudahan nan alun ado dapek hadiah dari tadi, lai nan ado dapek hadiah ciek lai ajo lai. Mudah-mudahan tibo di kupon putiah ko malatuih beko. Ma, cubo ditunjuak dulu kuponnyo sanak, diangkek tinggi-tinggi yang alun ado dapek hadiah dari tadi, baa kabanyo? Banyak jo, banyak jo yang dah dapek hadiah dari tadi, Bang, eh? Banyak yang dapek lah, itu cameh. Hadiah awak masih ado. Oke, dilanjut untuk yang coki, satu baris limo angko masih untuk dunsanak ambo. Dihoyak, Bang Arwan. Kembali bersama DJ Alay. Hey, main deh. Cogok mancogok, mancogok ladi, dari jandela di baliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan janiah. Lah lamo kito ndak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan janiah. Disambuang pulo batu jo dendang, danga dunsanak angku tabilang, nan konferensi Asia Afrika itu terjadi di Bandung sana. Ondeh di tahun 55, 55 angka terbawa. Ondeh jalujuah ka pintu guo, jikok mandaki jalannyo licin, denai diambiak untuak balanjo, adiak bajadi jo urang lain. 72 kini tabao, 72 alun bapunyo. Kini lah sambuang batu ka datang, lah tagak pulo nan rampiang pinggang. Angko lapan bajalan surang, angko lapan dunsanak pasang. Alun nampak ado nan manang, urang nan coki tagali sanang. Alun ado urang bapunyo, ondeh suriah gadih kumpulan, pai marantau ka kota Medan, ampek lapan dunsanak pasang, ampek lapan alun lai manang, kito sambuang batu ka datang. Kini lah tagak bandera parang, iyolah sansai di angin ribuik. 77 angko sapasang, alah ado urang nan ikuik. Tereteteu. Oke, angko terakhirnyo 77. 77. Oke. Ah, sabar sayang yo. Cek-cek dulu. 77, 48 lai, 69. Ado, si anamnyo lai 2 hari kurang sabulan, 28. Satu baris akur. Lanjut, tadi terakhir bara, Bang? 77 yo. Oke. 77 lai, 40 lai, 69-nyo ado, si anam lai den Kampuang Rayo Padang Panjang, 26. 77, 69, 40, 26, si anam batigo. Oke, 77, 40, 69-nyo lai, si anamnyo lai den Kampuang Rayo Padang Panjang, 26 angko nan datang, berarti ampek pemenang. Bara hadiahnyo, Bang? Duo sajo? Agiah. Undi atau agiah sajo? Undi. Oke, berarti duo kito sepakat, duo untuk angko. Duo hadiah. Yo, angko yang ma, Bang Nio? Nan paliang gadang ciek, paliang ketek ciek. Oke, boleh. Nah, paling gadang, paling ketek boleh bawa pulang hadiahnyo, sayang. Yo, silahkan. Oke, boleh dilatak di siko, Ibu, biar nampak samo-samo adek-adek siko. Bara di Ibu tu? 61, 82 siko, 42-nyo di siko, 50. Ah, berarti nampak yang gadang 82, yang ketek 42. Lah, untuk yang kalah, boleh minta kuponnyo dulu, Bu. Ah, pilih, Bu. Yang menang siapa? Yang mana tadi, Bu? 82 samo 42 siapa punyo? 82, Dedek. Ah, iko hadiahnyo. 42? 42 siapa? Adek? Adek 42. Ah, oke, sayang. Oke, Abang. Masih lanjut? Lanjut, masih sabaris, sanak? Masih. Oke. Masih sabaris. Yang coki di balakang manyo, alah coki alun? Alah coki, Pak? Alah. Yang coki mudah-mudahan malatuih dapek hadiah, jan cameh. Hadiah awak yang gadang-gadang sajo tingga lai. Oke, DJ. Ah, let's play. Kita lanjut masih untuk dunsanak ambo yang coki satu baris limo angko. Tenang. Tanah Pamasang. Toyak baliak, sayang. Digoyang lagi. Hei, Mama Mia ke. Ondeh cubang dak badakak-dakak, yo nan antimun batali-tali, lah dihoyak, ka lai dihoyak, diangkek pulo batu kambali. Ado Samsidar bakacomato, 85, 85. Inilah tibo kelok maninjau, alah ado urang maimbau. Iyo, iyo, suai, suai. 85 angko terakhir kito, satu baris masih caronyo.